Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov pov lar mr nae yadzaq ma taef-a. Maqnoeq maqdur-aer ngar jawrluf lof-aer taq pyeuf-eu. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr yaer-eu gharduq. Tiqpov tiqpov arnan nanmuiq hawshuif dzaq-eu, tiqpov tiqpov arnan nanmuiq tserdov taq-eu. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, shawrjaev taq haw yaer-anr jaceuq. Shar shar-aer yaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer irkhof damq khof yawr. Tiqpov pov lar mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Tiqpov pov lar mr nae yadzaq ma taef-a. Maqnoeq maqdur-aer ngar jawrluf lof-aer taq pyeuf-eu. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr yaer-eu gharduq. Tiqpov tiqpov arnan nanmuiq hawshuif dzaq-eu, tiqpov tiqpov arnan nanmuiq tserdov taq-eu. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, shawrjaev taq haw yaer-anr jaceuq. Shar shar-aer yaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer irkhof damq khof yawr. Tiqpov pov lar mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Guiqlanq shar shar-aer yaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer irkhof damq khof yawr. Tiqpov pov lar mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mrngae shar-ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq keuv-eu ma. Nymq-mr heu yamq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu aryamq mae. Yawqha nae mr-euq jeq shar-euq kar, lavluiv-awr Miqyaer-anr damqnaeq-eu laqkhaq caer-eu aryamq mae. Yawqha nae mrya sharya taq-euq arsiq arluv sanqlanq ghawqdar deuq jaqla ghovcaer deuq Miqyaer-anr damqnaeq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr damqnaeq-eu laqkhaq caer-eu aryamq mae. Yawqha nae mrya sharya taq-euq arsiq arluv sanqlanq ghawqdar deuq jaqla ghovcaer deuq Miqyaer-anr damqnaeq-awr, byawq gha-eu lafkhoer laqkhaq caer tavni jaqtaf dawrtaf-eu laqkhaq caer-eu arnan aryamq mae. Teumirnae iqnan-aq, khawf shuif caer shuif jaq-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu Miqyaer-anr damqnaeq-eu gar aermawf-eu mae laer, yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq ni damq-eu garkawv par maeqnaeq ma de. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, damq-eu garkawv-aq heulof-aer mae. Kalizaq deuq Yeqsur Kali-euq gar huiqlar manrlar nyani yamr-eu gar-aq, damq-eu jeq mae. Damq-eu gar heu-aq, Kalizaq yawqghaq navluf yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, damq-eu jeq maqjav nar, Kalizaq deuq Miqyaer-euq gar mr-eu maqmr nya-a. Garma maqcan-ir nya-a. Teumirnae maqhuiq maqmanrlar nya-eu uqtaf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maqmaeqnaeq-ir nya-a. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler ngae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq-ir laer khaertaq ya-eu mae. Teumirnae gar heu khmq mrnya ni Kalizaq yawqghaq navluf-anr dar-eu mae. Yawqha kharmr nya-eu jeq nae Miqyaer-euq gar yamr mae. Kalizaq taef-aer geuf-awr Miqyaer gar maqmr nar, saflar paw yawshir mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 24-anr tiqpov hawsher, mrcoer sharcoer-eu deuq dzoeqdzaq of mae. Aerkhawf, nymr gawq gawq-eu deuq-aq, yaqkhav yageuf mae. Nymr gawq shaq maqmi nya-a. Mrgar gaq-eu tsawrhaq pyurshuir javle mae. Teugar durni, damq-eu tsawrhaq damq-eu gar gaq-eu, nuima anr-eu mirnae pyurshuir javlar-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq ya mae. Damq-eu gar mr-eu laejae-eu deuq saflar paw lafsawq yawhuiq ya mae. Miqyaer-euq jeqbir khawf of mae. Nawq nae damq-eu jeq baqdanae Miqyaer gar mrnya-eu mirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq-anr maeqnaeq ngaejawr, tiqpav na deuq Yeqsur-anr janlar-eu mirnae, khoerdeuq nawq-euq lafsawq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, nawq nae damq-eu guiqlanq khoer-aq, Miqyaer-euq maeqshi jav mae. Aqdui daef ngae nae Yeqsur gharduq mrtaq nar, aqdui shirbyov-euq khawf, aqdui nae mrtaq-euq guiqlanq Miqyaer maeqshi jeqhmq taq-euq mirnae maqbyov-ir-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer hawsher, arcuiv taef-aer mrtaq-euq ghaq arcuiv maqngeur nar maqya nya. Ghawqmyani mrtaq-euq ghaq ghawqmyani yaya mae. Saflar paw-euq gharduq gar mr-eu jeq khawf teulof-aer dur mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir-eu gharduq damq myaq dzaeq-eu ghaq guiqlanq yamyaq dzaeq taef-a. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, yawqha nae khar noeqcaev-euq lof-aer damq-eu gar yamr mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 48-anr hawsher, tsawrhaq tiq ghaq bawleq-eu nuikhanr aqjox-aer yamr-a laer maqsiq nya-eu lafkhoer, mrlaeq-eu zaqkhav ghaq diqpaq-aer ghae-eu jeq-anr mrlaeq taq-euq khawf, yawkhav-aer diq gar maqya daq-a. Aerkhawf, siqnya gar nae mrlaeq-eu zaqkhav-aq, diqpaq-aer ghae-eu lof-aer yawkhav-aer yadiq mae. Teugar durni, damq-eu jeq yamr mae laer siqnya gar nae maqmr-eu tsawrhaq Miqyaer darnaeq gar yadaq taef-a. Aerkhawf, damq-eu gar yamr mae laer maqsiq nya-eu mirnae maqmr-eu tsawrhaq diq gar yadaq-eu khawf, ardzaeq maqdzeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqmyani ya-euq tsawrhaq yawqghaq navluf ghawqmyani yabif taef-a. Khoermyav maqtser biftaq-euq tsawrhaq-anr khoermyav maqtser parsar khof taef-a. Miqyaer aqdui tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu tiq ghaq tirghaq-anr bif-eu maqdur-a. Tiq ghaq nav smrmuiq yawmuiq mae. Tiq ghaq nav tsaqtsaq ni muiq-awr, tiq ghaq nav yawshaq mae. Aerkhawf, damq-eu gar yamr mae. Smrmuiq muiq-eu ghaq irsaqyaq tiq ghaq damq cuiv-eu lof-aer taef-aer damq nar, yawqha-euq shaqbymr-anr maqgeur-eu mirnae, sanqpaq-euq nuikhanr yamr-a laer siqnya gar nae maqmr-eu mirnae, diqpaq-aer ghae-eu lof-aer yawkhav-aer diq gar yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf-anr bi damq naeq ni tsawrhaq tiqpav na deuq-anr-aq, ghawqmyani bibaw bi yale-eu mae. Ngaeq-aer bawle yale nar, ngaeq-aer parya damq myaqdzaeq mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uqtaq-euq gar nawmaf-euq nuima khoergar jav mae. Kalizaq taef-aer geuf-awr saflar paw-euq gar maqmr-eu tsawrhaq heulof-aer dur mae. Sanqlanq taef-aer kajae taq-awr, nymr gawq gawq-eu mirnae, maqmr nanr-aer yarmof bikhav byov-awr maqya nya-eu gar dur mae. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 16-anr hawsher. Nymr gawq gawq-eu khaqdzerzaq tiq ghaq pyur maqjav-a. Aerkhawf, maqnaqler ni mrcoer sharcoer-eu khaqdzerzaq tiq ghaq smrmuiq muiqlar-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 22, 25 lafkhoer-eu, damq-eu gar gaq-awr damq-eu gar mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, cawcir maqcir laftuv maqcir ni damq khawf smrmuiq parmuiq dzaeqlar-eu mae. Tiq ghaq na, cawcir cir-awr laftuv cir-eu yawqha-euq laftuv-anr ircuf khar anr ngae, tiqjav-iq maqga dovle ni cir khawf irsaq saqle-eu mae. Ngaeq-aer cir nar, ngaeq-aer saqle-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, guiqlanq jaq ngae maqjir, ghaqkhav jaq ngae maqloq laer tsawrmawq dawqdaq jav mae. Aqcawq-anr bif-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq yawqha-anr parbi cawba khofnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bif-eu ghaq khawr-eu ya-eu ghaq aqgeu ghaq guiqlanq huiqdzaeq nga. Ya-euq ghaq navmaqtser bif-eu ghaq guiqlanq yadzaeq mae, huiqdzaeq mae. Cawcir maqcir ni damq-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq guiqlanq-aq, ircuf landuq tiq khmq-anr dur mae. Yawsanr ghaq yawqnan navluf, yawqha khar khawf mawf-eu lof-aer khawf khawf, yawqha khar danq-eu myavni danq-eu mae. Ngaeq-aer khawf ngae, ngaeq-aer pardanq lanqle-eu mae. Miqyaer-anr damq-eu Kalizaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer teulof-aer dur mae. Ngaeq-aer damq nar ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, Miqyaer-anr yadamq mae laer siqnya-eu lof-aer cawcir maqcir ni damq-awq. Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 17-anr hawsher. Miqyaer aqdui-anr aqjox-aer aer-eu nga. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Laejae-awr pov-eu tsawrhaq ngaq-anr povmawr mae. Pyurshuir myawqganq khawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya ma. Tsawrzir gmq-eu bawle yale-eu jeq ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu jeq khawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr garjawq-anr can-awr, yawshuif yawdawr garma-anr ir-eu ma. Ngar-aq, ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar-awr, aqyawfmaf-euq nymr-anr pyurshuir myawqganq bibyan lar ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, damq-eu gar mr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq ya mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Miqyaer gaq-eu jeq aqjeq-anr taf ta. Damq-eu jeq-anr taf mae. Damq-eu jeq-aq, gaq-eu mirnae damq mawf-eu nuima anr-eu mae. Maqgaq nar, maqdamq mawf-a. Maqdamq nar, maqgaq-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 6 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq nuijir-aq, nawr mawf-eu lof-aer dawqtawvluf nawq-anr biflaf taef-a laer aer-eu mae. Teubaqda nae aqdui jeqhuq aqjeq yapov ta. Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq povduq-awq. Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 21-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar ma. Miqyaer aqdui-anr pyurshuir bif gar taef-aer aertaq laq? Maqngeur-a. Yawqjeq navluf-anr aer-eu mae. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Miqyaer maeqnan caw tae-awq. Tsawrhaq iqbax maqmr, yawhaiq jeq maqmr, maqtsaq maqdawr-eu jeq maqmr-eu mirnae, Yeqsur nae kakhof-eu guiqlanq ya-euq mae. Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, iqbax maqmr, yawhaiq jeq maqmr, maqtsaq maqdawr-eu jeq maqmr-eu mirnae, Yeqsur nae kakhof-eu guiqlanq ya-euq mae. Saflar daef-eu jeq ya-euq mae. Mqmaq maqbyav yazir Miqyaer naeq-aer yazir yadaef yajawr mae. Heudeuq dawqtawvluf smrmuiq muiqlar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr smrmuiq bimuiq lar ma laer aer-eu mae. Nawr shiqshaq jir paw daefnya ni smrmuiq bimuiq lar-eu jeq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar paw taf-eu jeq-anr khawf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 8 yawnyir 34-anr tiqpov hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq aerdawq narhaq geuf-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Ngaq-euq nymr Larghov-anr yawqnan navluf jawr-awr, ngaq-euq nymr ghovkhaeq-anr lof-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Ngaq-anr mawr-eu tsawrhaq daef-eu saflar mawr-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir taef-a. Aerkhawf, ngaq-anr maqmawr-euq tsawrhaq yawqha yawqha lavsaq taef-a. Ngaq-anr khar byae-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr gaq-eu mae laer Miqyaer aqdui-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Damq-eu gar yamr-eu aqsurghaq-anr tafta. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr dar-eu gar mae. Heu-aq, Morseq-euq zir-anr nae mr ka lef-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-awr bimr-euq mae. Damq-eu gar yamr-eu heudeuq-aq, arhuba nae tiqyir sair tiqyir mrlaf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nawmaf yawqkhof navluf maqmr-aer maqghae nya-eu yanrsanrkhof-anr taf-eu yawbui bui ma smq bui jav-eu mae. Heu smq bui-aq, yawqkhof navluf maqbyaer ni ya caw tae mae laer aernaeq taq-euq mae. Yawbui heu smq bui-aq, saeqghawv yawbui, baqsaqkaq yawbui, khawqshuif caershuif jaq-eu yawbui mae. Yawbui heu smq bui khar bui ngae, yawqpov navluf, smrmuiq yaq, irsaqyaq, boermiq siqkhaqyaq dawqtawvluf tiqkawv lof-aer maqtser pav ni keuqler sovler-awr, 7 nan 8 nan byanni Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awr, tiqkawv lof-aer byawq gha lur gha caer ghaq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 128 yawnyir 2 lafkhoer hawsher. Cawba naeqlaf laer ngar gur-awr, nawq-euq muiq-eu shawr-eu nymr paw ngar aqlaf cawqja-awr shar ngae, ngaq-euq shardawq narhaq naeqlaf laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawf ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjeq mr-eu khawf, saqyaq yanqyaq khawr-eu miqcoeq miqma murcoeq aqnmr deuq-anr yawr noeqkeuv-eu mae. Yawqha-euq daeyar daecaer yaeq ngae, maqyaeq jir ni yaeq dzer taq. Caer juif ghov uiq ngae, maqya uiq jir ni taq yaf-awr, caer baf baf ngae, caer baf khawf maqbaf jir ni bijav-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer janr ta laer aernar, shaq-eu yanq-eu deuq, murcoeq aqnmr deuq, miqcoeq miqma deuq, yawqha-euq daeyar-anr bi pov jaqle-eu gharduq bijav taq-euq mae. Lurta yawhuiq 2 yawnyir 2-anr hawsher. Lurta Nawrmi-anr aernaeq-eu, Ngar aqcawq-euq daeyar doedoe-aer ir-awr, caer yaeq-eu deuq nae bi ga ka yaf-euq caernmr ghov ir-a laer, aqyawf-euq aqma-anr shar-awr ghov ir-euq mae. Miqyaer yawqha-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, saqyaq yanqyaq deuq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, yawqha-euq daeyar-anr caer bi pov jaqle-eu gharduq caer yaeq yaeq-aer ir nar, maqyaeq jir ni yaeq taeq yaf-euq mae. Yaeq pov ir-eu yanr maqjav-a. Khoerdeuq-aq, shaq-eu yanq-eu deuq bi pov uiqjaq le-eu gharduq taq-euq mae. Teugar durni, aqdui khawf aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq-anr yanoeq mawr-eu mae. Miqyaer gaq-eu jeq-anr yanoeq keuv-eu mae. Miqyaer nae khar baetaq-eu jeq-anr khawf ngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer byacaevni mawrlar-euq mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr jeqhuq povmawr ghaq-eu deuq yawqha yaya-euq lof-aer, aqcawq khawf yanya ni ghoer-eu gaq-eu gar yamr-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu gar mr-eu jeq-aq, damq-eu jeq mae. Damq-eu jeq maqjav nar, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a. Kali-euq gar mr-eu gharduq maqmr nya-eu uqtaf, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daefluf jawrluf-eu aryamq heu-aq, guiqlanq yawdzanr-euq zir lafkhoer jawrluf ma. Teumirnae, Miqyaer gar mr-eu gharduq damq-eu jeq maqya ngaer-a. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ghawqmyani ya nar, ghawqmyani arcuiv taef-aer ya nar, arcuiv taef-aer khawf damq-awq. Aqjeq mirnae teulof-aer yajanr ta laer aernar, aqdui-euq ghawrmawr, aqdui-euq pyurshuir myawqganq deuq Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer biflaf-euq mae. Aqdui pyurshuir jav-eu mirnae, jaqlaq ghovcaer jav-eu mirnae daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq nuinoeq nuidur nae aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Teumirnae aqdui jawrluf-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr damq-awq. Aqdui damq-eu gar heu mr-eu-aq, Miqyaer irsaq saq-eu mirnae yadamq naeq-eu maqngeur-a. Ghoer-eu gaq-eu gar bimr mawf-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu jeq anr nga lor laer Miqyaer mawrmawf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a laer aer-eu mae. Narhaq geuf-eu jeq aqjeq-aq, aertaq-euq lof-aer mrcaw sharcaw-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer khawf aqdui-anr gaq-awr guiqlanq bifnaeq laf mae. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu gar yamr mae. Ghoer-eu gaq-eu gar mr-eu jeq-aq, damq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq nae mr-euq guiqlanq-aq, maqbyov-ir-a. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 13-anr hawsher, Miqyaer Daqyeqlar-anr aernaeq-eu, Daqyeqlar-or, arsaq saqngae keuvni nuima if-awq. Nawr yir jir khawf, nawq nae mr-euq guiqlanq maqbyov-ir-a. Nawr arsaq saqngae nan parya ghofdaef lar-awr, nawq-anr of-eu lafsawq, nawq nae mrtaq-euq lafsawq nawr ya mae laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Dawq heudawq-aq, Miqyaer gar kharmr taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf aermawf mae. Miqyaer aernaeq mawf mae. Gar mr-euq tsawrhaq aqdir lafsawq ya mae. Nawr shir khawf, nawq-euq guiqlanq maqbyov-ir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf damq-eu garkawv heugar jir mae de. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq jirsawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiq nya. Mrdzaq khawf dawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq jirsawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Tiqkhof khof nar mr nae yadzaq ma taef-a. Maqnoeq maqdur aer ngar jawrluf lof-aer taqpyeuf. Mr nae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr yaer-eu gharduq. Tiqkhof tiqkhof arnan nanmuiq hawshuir ja-eu, tiqkhof tiqkhof arnan nanmuiq tserdov taq-eu. Mr nae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, shawrjaev taq haw Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer tiqkhof damq khof yawr. Tiqkhof khof nar mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mr ngae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Tiqkhof khof nar mr nae yadzaq ma taef-a. Maqnoeq maqdur aer ngar jawrluf lof-aer taqpyeuf. Mr ngae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, tserbymr tiqbymr yaer-eu gharduq. Tiqkhof tiqkhof arnan nanmuiq hawshuir ja-eu, tiqkhof tiqkhof arnan nanmuiq tserdov taq-eu. Mr nae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, shawrjaev taq haw Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer tiqkhof damq khof yawr. Tiqkhof khof nar mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mr ngae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Guiqlanq shar shar-aer Miqyaer-anr damq yawr, laqkhaq caer caer tiqkhof damq khof yawr. Tiqkhof khof nar mr nae yadzaq ma taef-a. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mr ngae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Aqdui yadzaq yadawr ngae guiqlanq khof taef-a. Mr ngae shar ngae yadzaq nuima keuv lafkhoer, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv daq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. 30 bymr 60 bymr.